אם ברצונך לקיים שיחה בינלאומית, הקש את קוד המדינה ואת המספר המבוקש. שלום, וברוכים הבאים למערכת שידורי נא הקישו את סיסמתכם. שלום. עמרם, בחר את הנושא של השידור שאיתכם. בתוך מערכות מבית לקצה, ולהישמע הצלצול, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. דאנערשטאג פרשת לך לך תשפ"ד. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע בשידור. לסיום נתקו את הקו. כ'וויל רעדן אפאר זאכן פאר מ'גייט אריין ווייטער אין די מצב, קודם כל מיר רעדן כסדר פון דעם, אין די אלע מצבים קען מען פארשטיין ווי דער רבי סאטמאר רב אפילו מ'קען זיך דינגען אין אסאך זאכן, אבער באופן כללי איז ער נישט געווען אינגאנצן נישט גערעכט, און עס האט אים וויי געטון אידיש בלוט, ווייל ער איז געווען דער אמת'ער אוהב ישראל, עס האט אים וויי געטון ארץ ישראל, די קדושת ארץ ישראל, מיט די גאנצע זאך. ס'איז דא אזוי עולם, אבער למעשה נישט אזוי שווער צו פארשטיין וואס ער האט ממליץ געווען פאר אידן נישט צו וואוינען דא אין ארץ ישראל, די מציאות איז ליידער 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 אין די לעצטע יארן אין די גאנצע וועלט איז בדרך הטבע איז מער פארזיכערט און אסאך אסאך מער אידיש בלוט איז דא פארגאסן געווארן דא אין ארץ ישראל. מילא איז נישט מילא מילא איז נישט אזוי פשוט די גאנצע זאך. אז מ'קען זיך דינגען אסאך זאכן און די אייבערשטער פירט די וועלט, ס'האט געדארפט זיין א מדינה, ס'דארף זיין ווער ס'וואוינט אין ארץ ישראל, ס'דארף זיין ווער ס'האט נאך נישט דעם תיקון און וואוינט אין חוץ לארץ, אבער על כל פנים, בפשטות בדרך הטבע ממש, ווי דער רבי גייט אין די טרוקענע הלכה, איז דא וואס צו זאגן, ס'איז נישט אזוי פשוט. חוץ פון נאך אסאך אנדערע ענינים וואס דער רבי רעדט צו די זאך, אין די ענין פון בחירות וואס ער האט פארשטאנען אז ס'מיינט אז ס'מיינט נישט קיין אידישקייט ס'מיינט געלט, און ער האט געזען די חורבן פון די געלט שוין פון דעמאלטס, סתם אזוי די גאנצע זאך וואס דא אין ארץ ישראל שטעלט זיך אויס די טענה היינט אין דעמאקראטישע וועלט קען מען נישט מחייב זיין א מענטש צו גיין אין מיליטער. און דא, ס'איז, איך רעד נישט תורה'דיג וויאזוי דאס איז, דאס איז נאך א נושא. אבער סתם אזוי אין דעת בעלי בתים דעמאקראטיע איז היינט נישטא אזא מושג. וואס הייסט מען צווינגט מענטשן צו גיין אין מיליטער? די גאנצע זאך איז נישט אויפן פלאץ. די טענה זייער דא איז א מקום מסובך און ס'איז צרות א גאנצע צייט ס'דא צוטון מיט די אראבערס און ממילא מוז מען. ס'פעלט כח אדם. אין הכי נמי האט דער רבי געהאלטן אז אז צו מאכן א מדינה אזא זאך וואס איז א סכנה די גאנצע צייט און שוין נאך זעכציג און נאך אריבער זיבעציג יאר ביסט נישט ארויסגעקראכן און ס'איז כסדר צרות, דאס האט טאקע דער רבי געהאלטן פון לכתחילה ס'איז נישט נארמאל. דער אייבערשטער האט זיינע חשבונות אבער. ענין תורה'דיג. צו מען קען מחייב זיין? בדרך כלל יא. וואס איז די תירוץ פון די פרומע? איז די תירוץ לאמיר זאגן, עס קען זיין אסאך תירוצים אויף דעם. דאס איז זיכער אז די מזרחיסטן וואס זיי גייען טון א גרויסע מצוה און זיי געבן אכטונג אויף אונז, אויף ארץ ישראל וכיפר אדמת עמו, מסירות נפש, דאס איז זיכער. אבער די וועג וויאזוי אונז דרייען זיך ארויס דאס איז אויך נישט אינגאנצן אפגעפרעגט. אבער בסופו של דבר איז דארט נישט, ס'פירט, ס'איז נישט אויסגעהאלטן אינגאנצן בדרך התורה, מ'פירט זיך נישט בקדושה, ממילא איז דא אזא ענין פון ושב מאחריך, און אין די ענינים אז ס'פירט זיך נישט עכט בקדושה, ענינים פון מלחמה איז א ענין פון פיקוח נפש, און מ'דארף אנקומען צו ניסים שלא כדרך הטבע, און ולא יראה בך ערות דבר ושב מאחריך מיינט אז ס'איז נישטא די הנהגה ניסית, און פאר אזא מצב קען זיך א מענטש ארויסדרייען איך וויל נישט גיין דארט. בפרט אז ס'שטייט מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו, איז טאקע דא א פשט מעבירה שבידו, אבער ס'דא די פשוט'ע פשט אויכעט. מ'קען נישט צווינגען א מענטש צו גיין קרבי ווען ער האט מורא. און כדי פארוואס זאל א מענטש נישט מורא האבן? איז אזוי, צו ביי די פרייע ברענגט מען עס אריין פון לכתחילה פון קינדווייז אן, ס'איז א שוויץ, די חברים גייען אלע גיין, יעדער איינער וויל גיין קרבי, צו ביי די מזרחיסטן אפגערעדט וואס דאס איז בשם הדת און ס'איז טאקע מסירות נפש זיי מיינען עס טאקע ערנסט און ס'איז אפשר אויסגעהאלטן אויכעט, ס'איז אזוי ווער ס'טוט דאס און ס'ווייטער ברענגט עס אריין פון אלס קינד די מסירות נפש. ביי אונז וויבאלד אונז לעבן נישט גוט מיט די מדינה, ובצדק, מ'רעדט שוין נישט פון עדה חרדית, אפילו די אגודה לעבט אויך נישט די בעסטע, איז מילא מ'ברענגט עס נישט אריין פון אלס קינד, און מטבע הדברים איז דא ביי רוב פון אונזער ציבור די ענין פון מי האיש הירא ורך הלבב, למעשה קען מען נישט צווינגען נישט דעמאקראטיע, און על פי תורה קען מען אויך נישט עכט צווינגען היינטיגע צייטן וויאזוי די מצב גייט צו. אבער מ'קען עס נישט זאגן אפן, אבער דאס איז די וועג פארוואס מ'דרייט זיך ארויס. נאך א זאך וואס כ'האב נעכטן גערעדט. פאר כ'רעד נאך אביסל מעניני דיומא פון דברים העומדים על הפרק, וויל איך זאגן נאך א זאך וואס איך וויל עס נישט אויסלאזן. כ'האב נעכטן גערעדט אריכות, כ'האב שוין גערעדט פון דעם זומער אויכעט, פון אל תצר את מואב, אז ס'איז מיר אויסגעקומען א שאלה אז ווער זאגט היינט איז דא אל תצר את מואב? קען זיין אז דאס איז נאר געווען חד פעמי, ויאמר ה' אלי אל תצר את מואב, און שפעטער איז שוין אראפ דער איסור, פארוואס איז אראפ דער איסור? פשט, עמון עמון ומואב, קיני קניזי וקדמוני, לעתיד לבוא איז דאך זיכער נישט קיין איסור, אבער אפילו פאר לעתיד לבוא וואס איז געבליבן א איסור אויף עמון ואדום, אויף מואב איז שוין אראפ דעמאלטס די איסור, פארוואס האב איך געטראכט? ווייל זיי האבן זיך פארטשעפעט מיט אונז. נאך די מעשה פון וירא בלק בן ציפור, די מעשה פון די רשעים ימח שמם פון בלק און בלעם, די גאנצע זאך. זיי האבן זיך פארטשעפעט, איז איז אראפ דער איסור. און שפעטער האב איך טאקע געזען אז דאס איז בעצם א מחלוקת פון די רמב"ם מיט די רמב"ן, ווייל די רמב"ן זאגט אל תצר את מואב איז נישט קיין מצוה הנהוגה לדורות, איז טאקע דאס די פשט לכאורה, און די רמב"ן זאגט אז און די רמב"ן זאגט אז ס'איז יא א מצוה הנהוגה לדורות, אזוי זענען זיי מסביר אין רמב"ן אז ס'איז יא א מצוה הנהוגה לדורות, דערפאר רעכנט עס אויס די רמב"ן יא. איז נעכטן האט מיר געזאגט רבי יענקל ראקוב, א איד א תלמיד חכם גדול, אז ס'שטייט טאקע מפורש אין זוהר אז ויאמר ה' אלי אז דער איסור איז נאר געווען פאר משה רבינו אבל לאחריני לא, פאר אנדערע מענטשן נישט. הייסט דעמאלטס ביי משה רבינו יא, אבער פון נאך משה רבינו איז שוין מער נישט קיין איסור. איז מוז מען טאקע דא זאגן אז דאס איז טאקע די פשט, פארוואס? וועגן דעם ווייל דער אייבערשטער האט געוואוסט אז זיי גייען זיך פארטשעפען מיט די אידן, האט דער אייבערשטער עס נישט געמאכט פאר קיין איסור נאר דעמאלטס פאר משה רבינו, ווייל דער אייבערשטער האט דאך געוואוסט וואס ס'גייט זיין, און מילא איז שפעטער האט ער עס טאקע נישט געוואלט מאכן פאר א איסור. אזוי מוז מען זאגן פשט אין זוהר. ווייל אויב מיר זאגן סתם אזוי אז אדום איז דא א עקסטערע זאך פארוואס מען לאזט זיי, איך ווייס ווייל ס'איז ווייל ס'איז כי אחיך הוא, ווייל איך ווייס וואס, צו צו עמון אויכעט, און מואב איז דאך דא עפעס מער א פראבלעם ווייל זי האט זיך נישט געשעמט מיט דעם, זי האט עס גערופן מואב מואבי, די גאנצע זאך ווי ס'שטייט, און דערפאר איז פארוואס פאר משה רבינו איז עס יא געווען א איסור? און די פשט איז טאקע דאס איז טאקע די פשט, די פשט איז טאקע דעמאלט ווען עס איז געווען משה רבינו, אבער פון נאך משה רבינו גייט עס מער נישט זיין קיין איסור. ברוך שכיוונתי לדברי הזוהר הקדוש. כ'האב געהאט עפעס א אנדערע וועג אויכעט אבער כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם אין די אנדערע וועג. כ'האב זייער געזען פון נדבורנה באניא, ברענגט אראפ א פרקי דרבי אליעזר דאכט זיך, פארוואס זי הייסט ישמעאל, ווייל באחרית הימים וועלן זיי זייער שלעכטס טון פאר די אידן, און די אידן וועלן ווערן דערדריקט און שרייען צום אייבערשטן און דעמאלטס וועט קומען די גאולה, דערפאר הייסט עס ישמעאל בזכות ישמע קל. כעין זה שטייט אין בעל הטורים טאקע אין סוף פרשת חיי שרה על פני כל אחיו נפל, אז טאקע באחרית הימים אויכעט איז וועלן זיי פאלן, איז אויך פשט מ'וועט האבן צוטון מיט זיי ווייל סוף וועלן זיי פאלן, און און נאכדעם נאכדעם וועט קומען משיח. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב גערעדט. פון רבי יששכר דוב בעלזער מיט די ערשטע רבי מרדכי זוויהלער, איז איך האב נישט געוואוסט פונקט ווי ס'גייט, אז רבי מרדכי זוויהלער, דער רבי יששכר דוב בעלזער בזיווג ראשון איז ער געווען א איידעם, איך געדענק נישט צו פון רבי אהרן טשערנאבלער אליינס, פון א קינד פון רבי אהרן, דאס איז זיכער האט זיך געווייקט ביי רבי אהרן טשערנאבלער און ער איז געווארן ממש א חסיד זיינער, א רב שיעלע שפעטער ווען ער איז צוריק געקומען האט ער געמוזט מאכן עפעס א מופת עפעס זאך כדי צו ברענגען צוריק צו זיך. און זי איז נעבעך אוועק, א גאנצע מעשה באריכות, דער בעלזער רב איז טאקע געווען א טשערנאבלער אייניקל, און שפעטער בזיווג שני בילגורייער רב איז שוין געווען א זוויהלער אייניקל, האט ער חתונה געהאט מיט א אייניקל פון פון דער ערשטער ר' מרדכי זוויהלער, אבער מיט א ער איז שוין געווען פערציג יאר אלט, און זי איז געווען א אכצן יעריגע. א גאנצע מעשה. איז ר' מרדכי זוויהלער נישט געווען אזויפיל עלטער פון אים. ס'איז אויסגעקומען אז ר' שלומ'קע איז געווען א פעטער א פעטער פון ר' יששכר דוב, אבער בעצם איז מסתם געווען ר' יששכר דוב אסאך עלטער פון ר' שלומ'קע. אבער למעשה איז עס אזוי געווען, אפילו בעלזער רב וואס איז געווען פון זיווג שני, ווען ער האט געטראפן ר' שלומ'קע האט אים גערופן דער פעטער, ווייל ס'איז געווען זיין טאטנ'ס פעטער. איז איז דאס טאקע דער פשט. ר' מרדכי זוויהלער האט געפרעגט פאר זיין, עס הייסט ר' יששכר דוב דער גרויסער לוחם מלחמת השם האט געפרעגט פאר זיין גרויסן זיידן דער ערשטער ר' מרדכי זוויהלער פארוואס היתכן וויאזוי ער לאזט ארויפגיין אויף ארץ ישראל. ווי איינער זאגט אז דער מצב איז דארט השם ישמרינו מען ווערט אפגעפארן מיט כ'ווייס וואס, אויף דעם האט ער געענטפערט פאר זיין אייניקל מיר האבן א ווייטן בליק אז מיר זעהן אז זיי דארפן עס בויען, איינער זאגט צו די גאנצע זאך, און ווי איינער זאגט אויף די פראבלעמען, זאגט ער משיח, משיח וועט עס מקדש זיין. נאר דער אמת איז, מ'דארף דא צולייגן, אקעי, אויף די ענינים וואס דער רבי סאטמאר האט געהאלטן אז משיח וועט עס חרוב מאכן און ער מיט אהין, אקעי, דאס האט שוין דער רבי קרעטשניפער רבי געהאלטן און דער בעלזער רב און די אלע צדיקים, דאס האט ר' מרדכי זוויהלער דער ערשטער ר' מרדכי אויך אזוי געהאלטן פאר א פשטות, אז ס'איז נישט קיין פראבלעם אז זיי בויען עס, משיח וועט עס מקדש זיין. מיר האבן שוין גערעדט דעם זוהר הקדוש די גאנצע זאך. דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער עדיין איז דאך א קשיא, וואס טוט זיך מיט די וואס זענען אפגעפארן? און מוז מען זאגן אז ווען ער האט געזאגט משיח וועט עס מקדש זיין מיינט מען נישט נאר די בנינים, מען מיינט צו זאגן די חברה וואס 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 זיי ווערן אפגעפארן, איז אזוי ווי ר' נחמן זאגט, און דער רבי ר' מיילעך משיח וועט אלעס מתקן זיין. און דאס האבן געהאלטן די צדיקי אמת. אז מען דארף ארויפגיין אויף ארץ ישראל, אפילו מען צאלט אויף דעם טייערע פרייזן ברוחניות ובגשמיות, אז ס'פירט זיך התעוררות מן השמים, און דער אייבערשטער האט זיך זיינע חשבונות, דאס איז א סוד פון בר דכבשא דרחמנא למה לך דרזי עולם. אזוי ווי איך האב שוין פארציילט די מעשה פון ר' נחמן וואס האט געזאגט, ער זעט דאך אז די קינדער ווערן פריי, און וואס זאגט משיח וועט אלעס מתקן זיין. אקעי, היינט האלט מען מצות המלך מ'זאל געבן א ריר. שלא לעשות עבודה זרה. אפילו ער מאכט עס סתם, ער גלייבט נישט אין דעם, ער מאכט עס, אפילו ער מאכט עס פאר א גוי. שנאמר ואלהי אמתך לא תעשו לכם. עושה עבודה זרה לאחרים במזיד לוקה על העשיה ואם עשאה לעצמו לוקה שנים אחד משום לאו זה ועוד משום לא תעשה לך פסל. מ'טאר נישט פאר ביזנעס פאר אלע זאכן ס'נישט משנה. שוין גערעדט וועגן די צלמים, ס'איז ליידער געווען אידן שומרי תורה ומצוות אפילו תלמידי חכמים וואס האבן זיך געהאנדלט מיט צלמים, פארקויפט צלמים, און זיי האבן שוין געטראפן רבנים וואס האבן עס מתיר געווען וואס די רבנים האבן געהאלטן אז דער גוי גלייבט נישט בעצם מיט די צלם עס איז נאר א סמל אזא אבער דער אמת איז אפילו לו יצוייר ס'איז אזוי איז ס'נישט אפגעפרעגט אויף די פסלים מיט די אלע עבודה זרות אמאל איז מען געבליבן ממש אין דעם. ווייל אויך ווי מ'פרובירט עס מסביר צו זיין, און נישט אלע זענען געווען אזעלכע משוגעים וואס האבן געליטן ממש אין די פעסל, זיי האבן אויך געהאלטן ס'איז מסמל די אלע די אלע ענינים, ועדיין הייסט דאס עבודה זרה. עס איז נישט אזוי פשוט די אלע זאכן. משורש המצוה, שורש ריחוק עבודה זרה כבר כתבתי לעיל, ער ברענגט א גאנצע זאך, און שוין די גאנצע ענינים. און מיר זאגן אינעווייניג אין פרשת בראשית, וואו מיר האלטן, ואד יעלה מן הארץ וישקוט על פני האדמה, זאגט רש"י לענין בריאתו של אדם, אז דאס האט צוטון לענין בריאתו של אדם, אעלה את התהום וישקע העננים וישרת עפר פני האדם, כי גבל דשן את מים ואחר כך לא עשיתי ואף כאן וישקע ואחר כך ויצא. ס'האט נישט צוטון צו וואס ס'שטייט אויבן, מ'האט שוין גערעדט נעכטן, נאר ס'האט צוטון צו צו די צו וואס שטייט צו ויצא. אז א מענטש איז דאך פון די אדמה, האט די אדמה געדארפט זיין קודם נאס כביכול כביכול כדי ס'זאל קענען ווערן דער מענטש. אזוי ווי מעהל מיט וואסער. וייצר ה' אלוקים את האדם, דער באשעפער האט באשאפן דעם מענטש, וייצר איז דא עפעס א שורש פון עולם היצירה, כאטשיג די נשמה איז פון עולם הבריאה, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די נשמה וואס האט שוין באשאפן זונטאג האט ער אריינגעבלאזן כביכול אין דעם מענטש, ויהי האדם לנפש חיה. זאגט רש"י וייצר שטייט צוויי יודן און שתי יצירות, יצירה בעולם הזה ויצירה בתחיית המתים, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט א כח אין דעם מענטש, עס איז דא דער ביין וואס עס שטארבט נישט וואס פון דעם וועט מען קענען אויפשטיין תחיית המתים. אז ווער ס'דארף אויפשטיין וועט קענען אויפשטיין, אף על פי בהמה שאינה עומדת לדינה נכתב ויצרתה שני יודין. יא, בהמה האט טאקע נישט די כח אז ס'קען אויפשטיין תחיית המתים, שטייט טאקע נאר איין יוד. עפר מן האדמה וואס איז א דאפלטע לשון זאגט רש"י צבר עפרו עם כל האדמה מארבע רוחות בכל מקום שימות שם תהא קולטתו לקבורה. ס'איז נישט אזוי פשוט אז מ'לייגט אריין א מענטש אין דר'ערד און ס'גייט אריין. מ'זעט דאך אז דער מענטש פאלט אריין לא עלינו אין וואסער, די וואסער שפייט אים אויס. קיין שום זאך איז נישט מובן מאליו. ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט ווייל די וואסער כאפט נישט די מענטש. דאס אז די ערד כאפט די מענטש דאס האט דער אייבערשטער געמאכט. און דער אייבערשטער האט געמאכט אז אז זעט די כח המגנט, ס'דא זאכן וואס ס'ציט ארויף, ס'דא זאכן וואס ס'ציט אראפ, דבר אחר נאך א פשט, נטל עפרו ממקום שנאמר בו מצוה אחת תעשה לי, אמר הלוואי תלך האדמה כלפי ואוכל לעמוד, אז אז הלוואי, הלוואי זאל בלייבן די בית המקדש און און דעמאלטס וועט קענען זיין די קרבנות ואוכל לעמוד, ווייל אז נישט איז האט דער אייבערשטער געוואוסט השם ישמרינו. ויפח באפיו, עשאו מן התחתונים ומן העליונים, גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים, פארוואס לפי שביום ראשון נברא שמים וארץ, בשני ברא רקיע לעליונים, בשלישי תראה היבשה לתחתונים, ברביעי ברא מאורות לעליונים, בחמישי ישרצו המים לתחתונים, נזקק בשישי לבראות בו בעליונים ובתחתונים, ואם לאו השקינו במעשה בראשית שיהי' אלו ו' על אלו ובריאתם אחד. די רש"י איז בעצם א חז"ל איז אביסל א שווערע רש"י פארוואס? רש"י איז דא מסביר די גאנצע זאך וואס דער מענטש מוז זיין א גוף מיט א נשמה, א גוף מן התחתונים א נשמה מן העליונים, כדי ס'זאל נישט זיין קיין קנאה במעשה בראשית. ווייל ס'וועט אויסקומען אז יעדן טאג איז דאך געווען ביידע, און פרייטאג וועט נאר זיין איינס, ס'וועט זיין קנאה במעשה בראשית. דערפאר מוז זיין דער מענטש מורכב פון ביידע, פון עליונים און פון תחתונים. למעשה איז דא א אינטערעסאנטע מדרש, ס'איז דא א גרויסע חקירה, וועמען איז מען מעניש אויף יענע וועלט? די גוף? די גוף איז דא אין דר'ערד, די גוף איז שוין פערטיג. די נשמה? וואס איז די נשמה שולדיג? די נשמה האט געוואלט זינדיגן? די גרעסטע עונש פאר די נשמה אז זי דארף זינדיגן. איז דאך דא א גאנצע משל פון א הינקעדיגער, דער תוכן הדברים איז אז כאילו מען וועקט אויף צוריק דעם גוף און מען איז מרכיב צוריק די גוף מיט די נשמה, און דעמאלטס אזוי איז מען אים מעניש. איז לכאורה מיינט מען נישט דעם גוף ממש, מען מיינט די נפש הבהמית. ווייל ווער ס'איז עכט שולדיג איז אוודאי נישט די נשמה, די גוף איז גארנישט, די נפש הבהמית. אקעי, אבער למעשה, עדיין קומען מיר צוריק צו די קשיא, וואס איז די פשט? זאגן אז דאס איז די גאנצע סיבה וואס מען דארף מרכיב זיין, דער מענטש מוז זיין מורכב פון א גוף מיט א נשמה, כדי ס'זאל נישט זיין קיין קנאה במעשה בראשית. יעדער איינער ווייסט ווער ס'לערנט אביסל אין די ספרים די תכלית הבריאה איז, די עיקר איז, די עיקר האט מען באשאפן די וועלט וועגן די נשמה, ווייל די נשמה לטווח ארוך וועט נהנה זיין מזיו השכינה, נאר כדי ס'זאל נישט זיין קיין עלמא דכיסופא האט מען באשאפן ס'זאל האבן ארבעט. די ארבעט איז אז ס'דא עקשן, ס'דא א גוף וואס ס'שטערט, און דער מענטש איז זיך מתגבר. דאס איז די סיבה וואס דארף זיין די נשמה פארוואס ס'דארף זיין, דאס איז נישט קיין קשיא, דאס איז די עיקר. נאר די קשיא איז וואס דארף וואס עס דארף זיין א גוף, דאס איז די תירוץ הפשוט. דאס איז די תירוץ שלא יהיה קנאה במעשה בראשית. איז א שווערע רש"י, מ'דארף עס מסביר זיין. קען זיין אז די קשיא איז, איז אונז בעצם האט מען נישט באשאפן די נשמה פרייטאג, די נשמה איז שוין באשאפן אנהייב, אבער מ'האט צוזאמגעשטעלט די צוויי זאכן, דארף פארשטיין וואס ס'שטייט אין רש"י, דא מיינט מען נישט מסביר צו זיין אויף די עצם זאך וואס דער מענטש איז דארף זיין מורכב פון א גוף מיט א נשמה. אז פארוואס האט געדארפט זיין פרייטאג דער הרכבה האט געדארפט זיין פרייטאג איז דא ס'האט צוטון צום פרייטאג. אבער אוודאי דאס אוודאי דאס האט סייווי געדארפט זיין פארוואס האט דער הרכבה געדארפט זיין פרייטאג? אקעי. לנפש חיה, פרעגט רש"י א קשיא, מיר זעהן דאך אויבן ביי די בהמות וחיות הייסט נאכעט נפש חיה, זאגט רש"י אף בהמה וחיה נקרא נפש חיה, אך זו של אדם חיה שבכולן שנוטעות בו דעה ודיבור. דער נפש חיה אזוי ווי רש"י זאגט אויבן פון דער פון דער בעלי חיים איז א נפש חיה ביחס צו די צו די צומח, וואס אפילו אין די צומח איז אויך עפעס א שטיקל חיות, אבער קעגן די בעלי חיים הייסט עס נישט קיין חיות. אבער אויך די בעלי חיים קעגן דעם מענטש הייסן זיי אויך נישט קיין הייסן זיי אויך נישט קיין נפש חיה. דער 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 איז א נפש חיה אפילו ביחס צו זיי וואס קעגן זיי וואס זיי אויך קעגן די מענטש הייסן זיי נישט קיין נפש חיה. וואס איז דער מענטש מער פון זיי שנוטעות בו דעה ודיבור. ויטע השם אלקים גן בעדן מקדם, דא רעדט מען פון די גן עדן התחתון, מען ווייסט נישט ווי דאס איז פונקט, ס'שטייט דארט אין מערת המכפלה איז דא דער פתח פון גן עדן, לעומת זה די גיהנום שטייט דארט גיא בן הנום דאס איז לעבן ירושלים זאגט רש"י, אבער על כל פנים ס'איז אלעס אויף די וועלט, ס'איז דא די גן עדן העליון וואס איז אין די עולמות העליונים אויף יענע וועלט, אבער די גן עדן בפשטות גן עדן התחתון להבדיל די גיהנום איז אלעס אויף די וועלט. בעצם. אמר רבי בנימין מקען עס קען זיין קעגן דיין אויגן, קעגן דיין אויגן וועסט נישט זען, דאס איז די תירוץ פארוואס מען טרעפט נישט די סמבטיון, פארוואס מען טרעפט נישט די גיהנום, פארוואס מען טרעפט נישט די גן עדן, על כל פנים, אבער בעצם איז עס אלעס אויף די וועלט, שטייט, ס'שטייט שפעטער ארויס אין תורה פונקטליך ווי די ווי די עדן איז, און דארט אין פון פון די מזרח זייט פון די עדן איז דא די גן עדן, הייסט די עדן דאס איז נאך העכער דאס איז עין לא ראתה, אבער ס'איז דא די גן עדן, דאס איז די מזרח זייט פון עדן. דארט האט דער אייבערשטער איינגעפלאנצט א גן אין די מזרח זייט, וישם שם את האדם אשר יצר, דארט האט ער געלייגט דעם מענטש, הייסט דער מענטש האט געדארפט זיין פון לכתחילה אין גן עדן, מיר האבן נישט קיין השגה, אבער ס'איז אזוי געווען געשטעלט אז פון לכתחילה אפילו פאר די ארבעט האט ער געדארפט, אפילו די ארבעט האט געדארפט זיין דארט, אפילו די ארבעט האט געדארפט זיין געשמאק, אפילו די עבודת השם האט נישט געדארפט זיין מיט שוועריקייטן, ס'האט געדארפט זיין געשמאק, מיר האבן נישט קיין השגה, אבער פשטות ווען מען פאלגט אביסל, אוודאי האט ער דאך געהאט א שטיקל יצר הרע, ער האט נישט געהאט דער עכטער יצר הרע, אבער א שטיקל יצר הרע האט ער דאך געהאט, מיט דעם וואס מען זעט אז עס איז אים איינגעפאלן צו טון קעגן דעם וואס דער אייבערשטער הייסט, איז דאך געווען א שטיקל יצר הרע, אבער עס האט נישט געמוזט זיין אזא גרויסער יצר הרע. וישם שם את האדם אשר יצר. אז בעצם פאר דער מענטש זינדיגט איז אוודאי מוז אויך זיין א שטיקל יצר הרע, ס'מוז זיין עקשן, אבער ס'מוז נישט זיין אזא גרויסער יצר הרע. נאכדעם וואס דער מענטש זינדיגט איז עבירה גוררת עבירה און ס'ווערט א גרויסער יצר הרע. פארדעם קען זיין די לערנען און דאווענען געשמאק, נאכן זינדיגן ווערט עס שוין שווערליך אביסל. מקדם זאגט רש"י במזרחו של עדן נטע את הגן, ואם תאמר פרעגט רש"י הרי כבר נאמר ויברא את האדם שטייט דאך שוין אויבן ויברא את האדם, וראיתי בברייתא של רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי, מיר קענען נישט שלושת המידות אבער בעצם איז דא מל"ב מידות שהתורה נדרשת בהן וזו אחת מהן, כלל שלאחר מעשה פרטו של ראשון ויברא את האדם זה כלל אויבן שטייט ויברא את האדם באופן כללי סתם בריאתו מהיכן סתם מעשה וחזר ופירש ויצר השם אלקים וישם בגן עדן גן החי בגן עדן יחד עם השומע שהוא מעשה אחר ואינו פרטו של ראשון. אויבן שטייט ויברא, ס'שטייט נישט וויאזוי, איז יעצט יעצט גייט מען מסביר זיין די ויברא וואס שטייט אויבן וויאזוי דאס איז געווען, וכן אצל הבהמה חזר וכתב ויצר השם מן האדמה כל חית השדה, כדי לפרש ויברא אל האדם לקרוא שם. וללמד על עוף שנברא מן הרקק, ווייל מצד אחד שטייט די עופות ביי די מים, כאטשיג ס'שטייט ישרצו המים, אויף די עופות שטייט נישט עכט אז ס'איז געווארן פון די וואסער, אבער דאך ס'שטייט ביי די פרשה פון די וואסער איז דאך משמע אז ס'איז געווען פון די וואסער, און שפעטער זעט מען דאך אז ס'איז געווען פון אז ס'איז געווען פון די ערד. איז מוז מען זאגן אז ס'איז געווען פון ערד מיט וואסער אויך עפעס אזוי ווי די מענטש, דאס הייסט שנברא איז אבער ס'איז נישט שנברא שנברא מן הרקק פון די בלאטע. ס'קען נישט זיין אזא אזא שיינע ריינע ערד אזוי ווי די מענטש. ויצמח אין גן עדן איז דא די אלע בוימער בפשטות, אלע אילני מחני מיט זאכן, אבער דארט ליגט אין דעם רוחניות, דארט האט עס סגולות פון זאכן, דארט איז עס אויף א אנדערע ענין. ויצמח ה' אלקים מן האדמה, דער אייבערשטער האט כביכול עס גענומען פון די ערד, ווייל ס'איז ממש ווי ס'ווייזט אויס כפשוטו כל עץ, אלע סארט פירות, אלע סארט פירות וואס איז דא אויף די וועלט אלע מיני זאכן, דארט וויבאלד ס'איז אויבן איז עס במבנה רוחני אז יעדע זאך האט יעדע זאך האט עקסטערע סגולות, אזוי ווי די עץ הדעת איז געווען פשוט כל מיני פירות, וואס דארט איז געווען די סגולה פון דעת טוב ורע. און. און מיר ענדיגן מיט דעם, מארגן וועלן מיר גיין ווייטער. על כל פנים שטייט דא ויצמח ה' אלקים מן האדמה כל העץ נחמד למראה וטוב למאכל, זאל דער אייבערשטער העלפן ועץ החיים סך הכל ועץ הדעת טוב ורע, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל וויסן וואס איז גוט וואס איז נישט גוט, און ועץ החיים עץ חיים אלו מחזיקים בה ותוכיח צמחיה מאושר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, זוכה זיין צו לעבן צו אריכות ימים, און צו וויסן וואס איז גוט וואס איז נישט גוט, און זוכה זיין צו אלע ישועות. ויצמח זאגט רש"י לענין שוין רעדן מארגן.